Programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manungod sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukarman ka napapanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University Extension Management Division. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, giraray minabalik kami digdi sa tuyang programa. Programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan. I'm back. After pirang months. December ang last episode ta. Ganyan, balik na naman kita digdi sa tuyang programa. Programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Siyempre, kang Universidad kang Bicol. Yan. Inipuan sa indong mga kasabay sa gudyan alas 11 din pagkaaga si Edgar S. Barameda. Kasabay ta baka taod-taod, baka habol o makakaribanan taligdi si Professor Seth De Matera. Kami po ang mga kasabay ninyo sa gudyan na matapos ang samuyang programa. Excuse me. Para po sa saro na naman na edisyon, presentasyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod po sa tuya kang EMD, Extension Management Division, kan Bicol University. Medyo ang boses tata, kasubanggi. Ano yan? Uy, congratulations po pala. Bago kita magpuon, congratulations sa muyang 9th President, si Dr. Baby Boy Benjamin Dinevres, ang samuyang bagong presidente starting today. Sinalidahan niya po ang samuyang 8th President, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, na natapos na po ang turno ka sa Udma. Ano yun sa kanyang kapartner? Natapos na ang turno ka sa Udma. And kadakol sa mga activities na partner, magpuon sa pagkaaga, so Joint Academic and Admin Council meeting, wherein naitao so designasyon sa outgoing presidenta bilang Professor Emeritus. Yan. And then pagkahapon nagmisa, then pagka alas 4, ito at supigapod tag isang pagsalubong, the send-off, and then itong pag-welcome sa satuyang bagong presidente. Si partner ko na, bago kita magpadagos. Partner? Partner, good morning. Honda ako. Yun na. Maray na ma-headphone kita. Sige. Tanganing mas marata. Kita. Okay. Maray na aga partner, maray na aga sa interong parantabay kan sa tuyang programa. Well, takit partner inyang made in broadcast na naman ngunyan na taon 2023, no? And iyo talagang very festive kasuhapon ang atmosphere diyan sa tuya sa Bicol University. Uli ngani kan nakulaon na okasyon na kung saan tuminukaw na partner ang sa tuyang bagong presidente si Dr. Baby Boy Benjamin Dinevres. The third ba si sir? The third. Okay. The third. And then ang sa tuwing man dating presidente ang nahiguson man equally aggressive na presidente si Dr. Arnulfo Mascareñas. Salamat sa inyo partner palagos sindang pinagigiyahan ang satuyang universidad. Partner. Then sabi ko kasi bago nga balik na naman kita sa IRE after 2 months kasi nag-last episodes kita yata December, December, oo. Then after 2 months, balik naman kita sa tuyang programa. Partner, dako lang naka-kalendaryo. Aram ko nga nabulan kamo yata sa CBEM, Actually, sa tuyang pagbabalik partner, makalaitan sa tuyang maging resource speaker. This time pa natukahan ta. Pero sa pag-ururunta, natukayhan ang CBEM, ang College Business Economics and Management for a month.
na iyon ma-provide kan mga speaker sa iba-ibang aspeto. Oo, iyo. At tamang-tama yan tangaling mas lalong maintindihan, masabutan kan mga paraan tabay niya to, kan publiko, kung ano talaga ang pinagkikater partner kan sa imong college na ikabaga ang dean partner ano si Professor Edgar Barabella po mga tugang ang dean kang SIBEM dyan sa Dalaga Campus. Yan. Okay. So siguro partner, sa tuwing pagbabalik, ang sa tuwing magiging bisita partner, matukar kan micro entrepreneurs resiliency for enterprise sustainability. Iyo partner, gunin mga pag-aadal na garo na sobrang 80% partner kang sa tuyang ining yang dapat na expose na ini partner sa entrepreneurship at the very early stage ninda. Ano, tayo baga ang saro kang espiritu kung nagkaigwa kita ning K-12. Yan. Di ba tangaling kung halimbawa dahil na magdesidir na magdiretso sa kolehiyo, igwa ng kaaraman. Siguro ang sarubaligdi ining sa entrepreneurship partner na sa tuya nga ibaga sa Bicol University, across the university, pinag-offer man ining sarong subject about the entrepreneurial mind or entrepreneurial mindset. Sige. Partner, pangbabalik ta inang tutukaron niyato sa mas mahiwas na perspektibo, mapadapat kaning sa tema sa micro-entrepreneurs resiliency for enterprise sustainability. Yan po, sa mayang pagbabalik, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey Udikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joe. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi. El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services.
AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sige, balik na kita partner sa satuyang programa. Oras niya to alas 10:11 nin pagkaaga sa Bilog na Pilipinas. Dito na pala yung partner ng bisita ng pagkaaga. Okay, ang madiskutir po sa tuya kan micro-enterprise or micro-entrepreneurs resiliency for enterprise sustainability. Ang sarap po sa samuyang faculty member dyan sa College of Business Economics and Management sa Entrepreneurship Department. And technical faculty member man siya kang CitySed sa araram ni Dr. Malinis. Yan. Dr. Arnold po Malinis. Uy, kumusta dyan sa mga taga CitySed? Salamat sa pag-akomodar sa Muya for the past 3 days. Nasa linya na po mga tugang partner. Ang sa tuyang bisita si Professor Cristia Banyaris. Ma'am Cres, good morning. Good morning po, Sir Seth, Sir Edgar. Thank you for morning, the invitation this morning. Good morning. Morning. Garom medyo ano mo, medyo harayo. Harayo ang ano mo. Tanggalin ko na lang, sir, ang earphones. Medyo harayo ang ano mo. Ayan. Clear na po? Okay. Okay na. Medyo kuro ka. Siguro mag-render ka sa microphone medyo okay. Tanganing audible or clarado. Okay na siguro Ma'am Cres? Yes po. Okay, Ma'am Cres, good morning and welcome sa tuyong programang pag-edukasyon asin pangkabuhayan. So sabi kay partner, kay Professor Seth, ang tema tangon yan, micro-entrepreneurs, resiliency for enterprise sustainability. I-throw ko na partner ang primerong hapot. Sige. Pag sinabi Ma'am Cres tabing resiliency, inutang tangon na so pigapod na resiliency, tayo nakapture kang kang attention ko. Pag sinabing resiliency Ma'am Cres, anong ibig sabihin po kay niyo? Sige, sir. Good morning po sa Indigo Boss. Before I begin, sir, I would also like to acknowledge the presence of our project leader, si Professor Elmer Lorenzana. Actually siya po ang leader kaining project na ini. If it's okay po, we can also invite him to be shown on screen. He has a lot to share also. Okay lang. Hindi po kayo naka-attend to representative kang APAD. So, who is our partner for the implementation of this project. So, Sir Elmer, good morning po. So we are here, Sir Elmer and I, to answer the questions about Marys. So, busy gayon si Sir Elmer. Pero halatunod po siya. Pero anyway, sir. Sige, ayan siya. To answer po your question about resiliency, a lot of times we hear na the most resilient of Filipinos are Bicolanos. Nakita po ang pirmi na tatamaan ng bagyo, lindol, volcanic eruptions, dakunan po na mga man-made and natural hazards ang pigaagihan ta kumbaga as a region or as a province. So when it comes to resiliency talaga, known talaga ang mga Bicolano for that. So and one of the sectors na talagang affected kang climate change, kang mga makusugod na mga bagyo, pagbaha, aro kaiyan, are the micro-entrepreneurs. Ngunyan, the problem is that for the longest time, every time po na may sakuna, ang nangyayari po is they become victims themselves. So they, because nga of their vulnerability, they themselves become victims. Pero sa paghiling ni po, kaya may po ginibuining project na ini is that if we empower them or we give them the knowledge to be prepared and to adapt, they can actually become very empowered partners against for resiliency and recovery. So, kung isipin mo kay po baga Sir Seth tapos Sir Edgar, pag may sakuna po baga, ang pinakainot na riranihan kang mga yaon sa barangay para maghagad ni or magbakal ng supplies, pagkaon, tubig, pagkatapos ng gagkang bagyo, is mga micro-entrepreneurs sa barangay level, yung mga may sari-sari store owners, yung mga may karinderya, sinang inot na riranihan, sina actually ang may pinaka
sinainot ang nag-open para mag-provide ng services and products and services sa mga tao. If they become victims themselves and if they always see themselves as victims during disasters, sayang kang opportunity na yun. Kasi if we empower them to become contributors and collaborators in resiliency and recovery during disasters, mas mapapadali po ang pag-recover kang mga nasalanta, kumbaga. So yun po ang take me digdi sa resiliency. I think Sir Elmer also has something to say about resiliency. Sige tabi, Sir Elmer. Okay. Dos maray na aga po sa gabos kay Sir Edgar kasi kay Sir Di Matera po. Okay. Nabanggit na po ni Madam Crescia sa muyang programa about po duman sa pagpakusog po kang resiliency kay ining mga micro-entrepreneur. Susugan ko lang po, i-elaborate ko lang po, na sinasabi tabaga po na kadaklan na beses ang biktima ining mga micro-entrepreneurs. Kapag may tuminamang bagyo-baga po sa mga sa Bicol region, ang pinakasadit na negosyante, yun pong mga micro-entrepreneurs. Kumbaga sabi nga baga po sa datos, 90%, more than 90% kan mga negosyante sa Pilipinas nyaon duman belong sa mga micro-entrepreneurs. At sindaman po ang pinaka-vulnerable sa impact ng disaster pag-abot po sa mga barangay na sa local areas. Ini pong programa ta sa Bicol University, garibaga po, inihiling taan mga micro-entrepreneurs na bako lang po as victims kaining o biktima ta normally baga po pag-abot po kang panahon na may pagkatapos kang sakuna, igwa kitang tinataong ayuda o tabang sa mga naging biktima kang kalamidad. Mas gusto ta pong hilingon sa perspektiba na ining mga micro-entrepreneurs magiging katabang tanganing maging resilient pa ang satuyang barangay, ang satuyang lugar. Kumbaga, kinakapasidad ta sinda na mas mapakusog ang sa indang pagiging resilient. Pag sinabi tabaga pong resilient sa Bicol, madaling makabangon maski anong umabot na problema, minabangon tulos. So iyan ang core meaning kang resiliency ta. So gusto tang tawaning kapasidad ini mga micro-entrepreneurs na mapakusugang sa indang resiliency at the same time yung role ninda na mas makatabang sa mga barangay kasi sabi nga ang inot na responder kung igwaning kalamidad, ini pong mga micro-entrepreneurs. Ini ang nagpo-provide ng inot na sabaga nagiging available ang pagkaon, sa mga immediate na pangangailangan kan mga barangay pagkatapos kang sakuna. So paano ta po ini mas mapakusog, as in paano ta po ma-enhance pa ang role nila bilang katabang ta sa pagpapakusog digi po sa satuyang lugar na ano man ang umabot na kalamidad, madali kita pong makabangon. So yun lang po. Okay. Salamat Sir Elmer. Partner si Sir Elmer, iyo ang Director kang Center for Policy Studies and Development. At the same time, faculty member mi man dyan sa College of Business Economics and Management Center of Department. Si Sir Elmer nag-present kang research baga kang impact kang pandemic sa eskwelahan sa mga estudyante. Ayun. Naglang ka sa grade, ayun, so nag-present sa muya. During the pandemic. May apot ka partner, baka may ka sa mga statement. Ang gusto kong ihapot sa tuyang mga resource persons, yun na ini malinaw na po ang intensyon na matabangan, ma-empower, makapacitate ang mga saradit ng mga negosyanteng yaon sa barangay na yutulos ang minabangon, no? After a disaster hit a place, no? Sinatulos ang kung sari-sari store nagsara, kung dahil man nagaba so tindahan mabukas giraray, matinda, hindi ang dadampurugan bagakan mga tao na nabiktimaman. Naramdaman ko para pag may tapos bagang bagyo, mabali akong pandesal, mabali akong noodles. Duwan. Ngunyan, ang gusto kong iapot sa tuyang mga resource persons, ano ngunyan ang mga initial steps na partner na pinag-undertake ninda para talaga makapacitate ining mga micro-entrepreneurs na ini, lalo na po na yaong sinidyan sa barangay level and sin the vulnerable man every after a calamity hit a place. Ma'am Cres or Sir Elmer?
Si Ma'am Cres na, nyaong paano? Na-disconnect grade si Ma'am Cres. Okay, ano ko na lang po, makadagdagan niya lang sige, sa kuyang discussion. Ini pong sa tuyang programa, approve po ining extension kang CBEM as in Center for Policy Studies and Development. Ang may tulo po ining phases na extension project sa mga micro-entrepreneurs. Ang pinakainot po, matauaning kapasidad na mag-develop ning familiar ba po kita sa konsepto na Business Continuity Plan, BCP. So, ang term pong ginamit mo digdi is Micro-Entrepreneurs Resiliency Plan. So, ang apod po dyan is MERP, kumbaga. May mga pa-training po kitang kinukundukta sa barangay level. Ang tapos may pong training, kapartner ta po digdi ang Asia Pacific Alliance for Disaster Management, APAD Philippines. Sila po ang nagtatao po sa tuya ning tabang na mag-mobilize naman sa local areas. So, ang natapos na po ngayon na barangay Pigkali, saka somewhere digi sa gilid baga po ang dagat sa Legazpi. Dap-dap ba yun, Sir Elmer? Barang dap-dap yun, ano? Dap-dap ba yun? Basta doang barangay isa ang sarong Pigkali. Parang dap-dap. Anyway, nalingaw ko sa barangay. Pero sa Pigkali kaya pinaka-latest. Nagkukondukta kita ning training na ano lang siya, one day lang siya, very short. Kasi normally po, ang business continuity plan na existing po na pa-training, mga 3 days yan. So nag-design po kita dito sa Bicol University na gigibunta lang pong one day. Taan mga micro-entrepreneur baga, sinda ang gabus na trabaho sa negosyo nila. Sinda ang bantay, sinda ang may sadiri, sinda pa ang boy. So dahil nila mabayaan ang tindahan nila na mag 3 days sindang training. So nag-conceptualize po kita ng mga less than a day lang na training na definitely matatapos po. Ang pinaka-output po sa inda is makadevelop po sinda ng business continuity plan. Ibig sabihin, may plano po sila. Ang pinaka-basic po kang lawag kang sa tuyang training, aramon po na po ano ang mga hazard sa lugar ninda. So pag naraman po so hazard, ang ikadua pong pagtatawag sa inda. Kung ini ang hazard, ano ang magiging impact sa business operation ninda? Kung ini ang impact duman sa business operation ninda, ano ngunyan ang sa indong mga estratehiya tanganing immediately makabangon ka mo. So arugan po ang satuyang training na tinatao sa Sarong Aldaw. Pagkatapos po ka na training na yan, ang second phase po kaya, gusto ta po na limited lang kita sa training. Kumbaga, ma-integrate ta po ang plano kaining mga micro-entrepreneurs sa barangay level. So ang second phase po kaini, igobaga po ning barangay disasters reduction management plan, something like that, na ang barangay mismo through the local government unit may mga DRM programan. So ang second phase po kaini, into pong mga micro-entrepreneurs, ililink ta po duman sa barangay na ma-integrate po sa indang plano duman sa barangay level. Ini na po ang ikukundukta digdi. So simulation, kumbaga, what if ngaya kung ini ang pinakamayor ngayang hazard ngaya, halimbawa ngaya typhoon. Okay. Kung may typhoon ngaya, makondukta kayong simulation, paano tayo isi-simulate so mangyayari sa barangay na so plano kan mga micro-entrepreneurs kasabay naman. Sa hiling mi po, sa perspektiba mi po, may mga ginigibo pong pag-implementer sa barangay ng DRM, pero day po nakakasabay ang mga micro-entrepreneur. Ngayon na po si Madam Crescia. So binabanggit ko lang po, Ma'am Crescia, sa tuya pong proseso na nakikita ng plano, tapos pagkatapos po ang plano, ang masunod po kaya, yun na po ang simulation. So ang ikatulong phase na po, so advocacy. Siguro dudugtungan ako ni Ma'am Crescia na, so binabanggit ko lang Ma'am Crescia yung nagpa-training niya kita, nalingaw ko sa Sarong Barangay, basta Pigkali, may Sarong Barangay pa kitang training for the past Padang. Padang ba yun? Padang, I think that would be the third barangay. Tig-isip ko, so pinakainot kasi nag-pilot kami kaini, pero sa pilot ni is Padang saka Dap-Dap. Dap-Dap. Pero nung na pig-roll out ni is, kasi so inot ni po sir na pilot testing kaini. Kinandak mi ko na sa duwang barangay, sa rural sa urban areas. Ngunya na approve na siyang extension. May tulong barangay na ikukundukta dig sa Legazpi. That is basta somewhere diyan sa may
Pigkali, susunod yun na barangay. Di ko na ma-memorize. Pigkali, Victory, bye-bye. Oh, Bye-bye. Okay. Bye-bye. Tama na. Yun na nararamdaman ko pa. Bye-bye sa Victory yata, sir, Pangtuluta. Pangtulong Victory Victory Village. Ride mo sa naman, partner. Victory Village. Duwayan, partner? Oo. So saro man po na kasi doon po ini kasi naka-commit man po kita sa Naga, igumon po sa Naga. Okay. Si Ma'am Crescia po ang in charge kan digdi man po sa Legazpi. So saro mi pong study component leader sa Naga. Si Sir Dimson man po ang nakatoka. Ako po nakatoka ako doon sa simulation sa second phase kan project. Okay. So dudugtungan ni Ma'am Crescia po kung paano daw po sa proseso kan sa tuyang implementation kan program ta na Marys. So after po kayo sir na simulation, medyo ma-level up na kita. Ini na po yung advocate na ni MERP or yung inuto na pigaapod tang BCP for micro entrepreneurs na kumbaga i-organize na sinda para mas ano ba ang tamang term? Mas organized ang movement ninda sa barangay. So hindi na po support na pwede sila mag-connect sa i-connecta po sila sa mga mas nakulang mga institutions or organizations para may network na po kumbaga na ning pagtarabangan kung may igwaman na disasters. Pero not so that we can send out donations or help to them, but in instances of disasters, ma-mobilize ining networks na ini para sinda mismo ang empowered maghiro or magtabang na sa community nila. So yun po yung kumbaga direction kay ining project na ini. So may tulong. Na-explain po ba ni Sir Elmer kung ano yung pagkakaiba ng BCP na MERP sa usual tang aram na BCP? Sige, idugtog mo Ma'am Crescia kasi mas mapararo mo si explanation. So ang BCP po kaya sir, saro siyang discipline or strategy kang mga negosyo all over the world. It's called business continuity planning. Ini po talaga piga-adapt siya ng mga organizations in preparation for whatever disaster they may encounter. Na-feel ta po ining maray during the pandemic kung saan everyone was held captive, kumbaga na hostage kita gabo sa mga negosyo ta na hostage kang pandemic na di talaga kita nakahiro. Pero sa mga negosyo na before pa nagkaigwang pandemic, nakaset na or nakaprepare na ang BCP ninda, sinda actually sumadalion mag-adjust, naging very agile. Apod na baga Sir Edgar sa sa business term ta, madali mo nag-pivot. Yan, time kang pandemic. Ang example po kay ni Sir, ang Ayala, madali sila naka-adjust during the pandemic kasi may ready na sinda, ang Ayala Group of Companies, may ready na sindang business continuity plan even before the pandemic. Ang BCP po kaya Sir, ang idea kaiyan is that ang sarong organization, i-imagine ninda ang iba't ibang klaseng disasters and ano yung mga iba't ibang scenario na ito. And pagpaplanuhan ninda kung anong gigibuhon ninda in case mangyari ito. So they have a ready plan. Dari talaga yan may set na menu kung anong gigibuhon mo. So ang existing po na BCP, magayunon talaga siya. Kaya lang, nahiling ni po sa pag-aadan ni Sir Elmer, duman po nga sa inot ning round, ning training. Nahiling ni po na ini pong existing BCP, medyo po di makaka-relate ang mga micro. Ang pagsasabi niyo po mga micro, ito na po talaga sa mga nano level na nga, yung talagang sa barangay level na ano pa lang ang mga sari-sari store, mga karinderya, talyer, beauty parlor na saradip mansana, home service na pedicure, yan po. Kumbaga, kung ituturo sa inda itong existing na BCP, medyo madidipisilan sinda mag-adapt kasi ang focus po katong existing na BCP is pag-manage ng resources. I-identify mo kung ano yung pinaka-importanting resource sa imong negosyo, whether it be human resource, equipment, facilities, araw kayan. Sa mga micro, medyo limitado ang aspeto kang negosyo ninda sa part na ito. So ang inibumi po sa focus, ang pinukusan ni po sa proseso kang sarong negosyo. For example po, baga karinderya ka, ang proseso po pag kang negosyo mo, or food processing ka ngayon, nagigibo ka ngayon peanut butter or atsara. Ang proseso po baga kang negosyo mo is
mabakal ka ki raw materials mo, isa-stack mo sa raw materials mo, ipaprocess mo ito para maging finished product, i-display mo, and then ibibenta mo. Ito sa usual na proseso. Ay, proseso. Pag may nangyari pong disaster, itong prosesong ito ang apektado. Baka may necessarily sa resources mo. Usually, ining mga small, ini talaga mga micro, para man silang ibang empleyado, sinda man sila sarili nila o pamilya nila. So, ang pinukusan niyo po, itong prosesong ito, paano sinda maka-prepare para masigurado na dahil madidisrupt itong prosesong ito maski magkaigwaning disaster. So yun po yung kumbaga unique digdio sa ginibo or dinevelop tang MERP na masasabi tang BCP na dinevelop pag Bicol University para sa mga micro-entrepreneurs. Okay. Yun po. Yung pang biggest dagdag lang, ma'am. Sige, tabi, Sir Almer. Sarap pang in-enhance tayo, dagdagan taning financial literacy. Kasi sa normal na BCP, diretso siya duman sa apod kayo sa pag-develop ng business continuity plan. Digdi gusto tang ipa-realize kasi ang resiliency ba kan mga micro, pig-categorize mo sinda sa tulo kung sinda is surviving, subsistence, saka sustaining. Pag surviving baga, so talagang day enough nakukuhaan ng kapit so negosyo ninda nalulugi dahil nakukuhaan ng pangkonsumo sa harong ninda. Kung subsistence baga, sapat lang. Pero sa sustaining, ini medyo abante. So, sa primero pong part sa muyang session is that pinaparealize sa kanila kung sa insindang category, kung sa insinda duman. Para at least, bako lang sa preparedness duman sa negosyo ninda, kung hindi, duman sa aspetong pang-pinansyal na iniiling ninda. Kasi kadaklan baga po ang iling kang negosyo, kasabay so household sa kaso business. Kadakol po kan Pilipino na ang pagnegosyo baga po, pigbibiyo so kwarta, dahil mo ma-distinguish kung aring bigi so benta sa income kang pamilya, dahil mo man ma-distinguish kung aring dyan so gastos kang negosyo, saka sa gastos kang pamilya. Kasi sa sarong lang siya, kaganan lang siya. So kami, sa inot na part kang module, bago duman sa BCP, pinaparealize mi itong level na ito na dapat magkaiba, hiwalay dapat ang negosyo sa household mo. And at the same time, anong category igwa ka? Nganing mas malinaw ka na mag-estratehiya kasi mas makakadagdag sa imo yan ng taba. Kasi may iba-ibang kategorya. Sa kategorya na, may iba-ibang estratehiya na pwede kang ipupon. Okay. Halimbawa, mga partner, ang tindahan mo yan sa harong lindo, nagkuha ka ng sarong cup noodles, dapat listaw mo ito sa utang mo. Di mo pagsabi, pag kuninta mo, nasa nga sa lang dilin siya. Ay, yan pag-istra ni Sir Albert. Yan pag-istra namin ni Sir, pati sa mga di na-determine, sa mga barangay, arag mga partner, alba naglawag kang 10,000 ang sarong bulan. Kompleto siya ki kompleto siya ki mga chucheria. Gabos-gabos, maling mo after pirang months, naling mo sa mga non-saleable items, imperdibly yun. Minsan kikwa. So, tama itong sabi ni Sir Almer, dyan so pang rural daw, pumasahe, etc. Yun ang saro sa mga objeto kang sa indang training. Tama ba ito, tabi Sir Almer, arong kitong direction? Tano? So, pag-distinguish tapos siguro separate. Tapos siguro ang saro pang unique sa mga negosyo sa barangay is wala silang choice kan sa indang location kasi diyan lang sa indang estada. Bakong araw kan dara ko lang negosyo, digdi kita maano sa halangkaw na lugar na baka ining vulnerable. Ang building ta is sturdy enough na mag-resist ng typhoon. Pero pag sa barangay ka kung ang arong mo made of raw materials, ang pinakang strategiya diyan pag mabagyo, harakuton mo sa mga paninda mo, iduman mo sa safe na lugar, so arog ka iyan, baga ang nangyari. Pero magayon nun po inim, magayon nun ni Sir Elmer Pigigibon nindo, talagang mas nagiging mas mapo-professionalize and mas ma-organize ang saan ng negosyo, maski inisadit sa ng negosyo. Sir Seth, dugtugan ta ka lang duman kasi may experience kami last time. Di ba so sabi mong daing lokasyon sinang mapapigpilian? Sindan, duman may saro kaming pa-training na pag may disaster, bagyo, kasabay sa tindahan, pigi-evacuate. Duman nailig na. May box pala sinda, ako lang ang tao nag-evacuate. Pati sa paninda-ninda, nakakaagduman sa sa gariburo box, naguguyudo ninda na tinda ninda, ikakaagduman. Mas safe man agad pag dinara mo duman sa evacuation center sa paninda. Sabi mi, doon mi na-realize na haloy na ninda ining practice. Kumbaga, kung ilingon sa gobyerno, ang gobyerno baga po, ang evacuation center, bako man sa negosyo, sa tao lang. Di nga minsan sa hayop pigakaganta. Pero ma-realize na sa practice na ining mga negosyante, ining mga micro, may arog ka ini. So,
dapat mahiling kang local government unit. Paano ta ini mas makakatabang kita? Na-realize mi lang during the time na nagkanda kami kang BCP na kang kinagandang strategy. Sabi mi, pag may bagyo, anong strategy nindo? Ay sir nga, sa panindami nga, inaakot mi man nga duman sa evacuation center. So may araw sinakaan na mobile. So kung mahiling baga po, realization yan sa local government unit. Ang evacuation center palaan, pwede tang makagan siguro in the future na, ayan lang naisip nilang na for that purpose. Kasi mobile ang ano ninda, ang paninda ninda. Actually, Sir Elmer, ako nga ni baga partner, ang big isip ko dyan, haluhin na ining lang sa isip ko actually. Tam sarukan data man baga may lilipat ning pwesto ang Bicol region. Yaon talaga kita protrude rin kita sa Pacific eh. Masyado kitang vulnerable. Ngunyan, sabi ko natalaw tadain na lang ang kada sa kada probinsya o sa kada banwaan. Igwang sarong dakulaon na evacuation center. So mega evacuation center mga partner. Karo baga mga pyramid of ages, Egypt baga na. Duman ka humaduruman, pagyaon ng bagyo. Kasi ang nangyayari, pag titamaan ng bagyo, plakdagabos. Tapos mapatindog na naman. Nataday kita mag-anuling very resilient ng mga evacuation centers. Maski siguro, Sir Elmer, sa barangay level mismo, ang barangay mismo, magtugdok ng sarong magayo na lugar, safe na lugar, resistant sa typhoon. Sa pag-alog kan igwanin bagyos, may mga negosyo, duman magdararakan sa indang mga panindago na. Tanganing dahil sila maging vulnerable, dahil madanyaran to sa indang mga items na pigpababakal. Total, sindaman sa lang dudulukan talaga kang tao after kang bagyo halimbawa. Na-capture ni Sir Elmer sa mga data ining nabanggit ni partner kanina? Actually, ito sir na pag nagkakanda kami training, part man yan sa naaraman ta sa ground kung ano so needs, di ba? Ano so nangyayari. And basically, itong sinasabi ni Sir Seth na magtindog kita ni mas makusog na evacuation center sa barangay level na siguro bako lang tama ito, bako lang na para duman sa pagkainin sa tao, kundi matawan na space man sa negosyo. So magayon pa yan adalan sir, nababanggit yan sir, siguro saro yan na pwedeng research na pwede tang ikondukta kung how feasible is that. Pero idea siyang nagpo-float kasi nahihiling mi naginigibo yan kan mga negosyante. So saro yan na pwede tang adalan. Actually partner at yan pag-build after kang commercial, may briefly akong istorya sa Indo. Kung nata partner ta sa Katanduanes, maski pirmi siyang sisakob din mga makusugo na bagyo, very minimal ang casualties. Yan no. Igusin lang practice doon partner na dahil kulig na nahiling sa mainland. Sige. Idudukot tayong partner sa pag-restoryanta with Sir Elmer and Ma'am Crestia. Yan po sa pagbabalikan sa mayang programang Pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong uminom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. Kasi TV, sagot dyan, maging sa kamatayan, monerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Sa tuyang diocese, nag-organisar nin sarong Cedar Meal sa March 24, 2023, katakod kanika 25 taon na anibersaryo kan ordinasyon sa pagka-obispo kan sa tuyang ginagalangan na obispo Joel Z. Bailon, inigigibuhon
sa Concourse Convention Center, Legazpi City, alas 6 ng pagkabanggi. Ang mga tickets mababakal sa saindong parish offices. Sige, oras niya to partner, makasakason, alas 10:40 na. 20 minutos na. Madali yun sana. Balikan ko partner, so hanging mo kasabagaw statement about sa Katanduanes. Ano lang kay partner, na bulat-latan talang dahil sa pigsasabi ni Sir Elmer na realization sa barangay. Partner, sa Katanduanes, pag may maabot na makusog na bagyo, igwana dumanin mga harong na darakula. Pribado partner, na aram na kung si isi ng mga pamilya ang sa indang papadaguson. And then, ito man mga harong na bako masyadong mapusog baga. Ang design ka ng bintana in the partner, igon din mga ulang na yung partner. Na pag mga bagyo, may pigbubugtak na lang duman na lipod ng mga plywood. May mga sisagang na. May mga sisagang na. Automatic yan. Plus the fact na ang Katanduanes, ang sentro, lalo na yung Birak, napapalibutan pala ni partner Limbulod. Gara baga ni partner Mangko. Partner. Kumbaga, maski kaya baga kung imagine nun na pibubugbog na naman yung sa Katanduanes kan grabing para. Ito pala, dahil man talaga sinda grabing na grabe ang impact sa inda dahil sa kaindang sa naturalisa kang sa indang terrain baga partner. Pero sa ugali kang tao nga ni. O sige, magbagyo pa rin nakamulik, di ka mo muna palipas. So kaya ito bagang rolly, nagbarrel through ito dyan. So itong nanununsunina na nasa kitang ibang kitang istasyon na nag-aga kitang tubig. Ang binalda ng gad, ang bato, ang Katanduanes. Pero mahiling mo, very minimal ang cash. Pero ang practice kang resiliency niya, ang permisenda. Iyo man iningo niya na nababanggit niyan sa extension nito partner diyan sa CBEM na magayunon talaga ini na natututukan ini maski karo baga simple mga bagay ini partner pero bako ining simple dakula ini sa parte kan sa tuyang mga small mga micro and businessmen or mga entrepreneurs. Yes, partner. Sabi ni Sir Elmer Casabago, ito man talaga sa pag-aadal ang mga micro ipigapon ng MSMEs halos 96% kayan o 97%. O sabi natin 99% pa na minakumpuesto kan mga negosyante tatigdi. And lalo ang mga micro-entrepreneurs. Balikan ko lang si Ma'am Cres and si partner si Sir Elmer. Sige, go ahead. Kasi sabago may sabi si Ma'am Cres na sa proseso mananggad, napupundo sa pagpuon sa pag-procure kan materials hanggang sa production. Along that way, duman napupundo mananggad kung may mga calamity. Ma'am Cres or Sir Elmer, may na-design o may na aramang ka ng mga pag-aadal na capture ba sa pag-aadal takya halimbawa nagkaigwan ni arong kaining calamity dahil sila itong pighagan nagkaigwan ng linog o nagkaigwan ng bagyo o nagkaigwan ng eruption etc. May mga fit kitang plano or itong sa BCP or in general sa tabi Ma'am Cres or Sir Elmer? Bali po, ang ginibumi po, sir, pig-design mi siya according sa kung anong klaseng negosyo ang sa negosyo. Ang micro-entrepreneur. Pigpasabot mi po una sa inda kung ano ang klase. Kasi po, for example, iba-iba man po baga siya. Kung halimbawa ngayon ika ngayon, home service ka ngayon, para linigning ko, or nagugunting. Iba man po yung proseso mo. Ang gigibuhin mo lang is mabakal ka kang supplies mo, isa-stock mo siya, and then ma-provide ka kang negosyo mo, ay kang servisyo mo. So iba-iba man siya. So yun yung first step, pa-realize ni si Inda, ano yung sa Indang klaseng negosyo. And then from there, asabot mi si Inda, arin duman yung weakness ninda. Arin, may rating po ito duman sa training ni. Tigre-rate ninda kung arin duman na proseso, ang pinaka-apektado in kaso magkaigwan ng disaster. So, pigre-rate ninda yun. So, duman sa kung sa insindang proseso, kumbaga halangkawon ang vulnerability ninda, duman sila matuto kung paano ninda ito i-address bago habang may sakuna hanggang matapos ang sakuna. So, ano po ka ito ang proseso? So, example ni po dyan, ang ipig-identify ka itong group of nanays na tig-train ni a few weeks ago. May sarap po naman na ang pig-identify niya na pig-scorean niya yung pagbakal ng materyales, one lang daas vulnerability niya. Kasi sabi niya, kang pandemic ngayon, di man nga kami masyado ngayong napagalan pagbakal ngayon ng materyales. Kasi ngayon, so taga-bye-bye-bye ano Sir Elmer? Enjoy man ta ang ginibog pa lang sa inda kang LCC. Bawal baga sa itong magluwas ade. So ang ginibog po kang LCC, di dara so pigo-order nindang paninda duman sa may arko. Igo ayos, may arko. Iyo, tara ni man lang LCC sa arko duman ka, palawag sa baybay. Ini pong mga big stores, ini pong mga suppliers ninda.
very willing man talaga po magtabang sa mga MSMEs. Kaya ini po sa paghihiling ni Sir Elmer. So sustainability baga kang project na bako lang siya matatapos sa training. Ang pinaka-end goal talaga is yung advocacy na bako lang mga MSMEs ini ang may empower, pero we also get the big organizations, like big businesses like LCC, mga financial institutions, mga business groups like AXI na mag-invest pero mag-buy-in sa idea na i-empower ang mga MSMEs through the MERP or the BCP training for micro entrepreneurs. Sana na nga po itong example na even before this program, willing na ang LCC magtabang sa mga micro entrepreneurs sa pigibo nindang araw kay itong paagi na di man makaluwas sa mga paratinda sa sentro. Sila mismo ang naghatod ng mga paninda duman sa arko para init sa mga micro entrepreneurs. So ganun po. Sir Edward. Okay. Tama itong sinabi ni Ma'am Cres, yung tutok tabaga process siya kasi kinakategorize tabaga ang either nasa processing ka, nasa service ka o nasa retail ka. Ang sari-sari store, baga retail siya, iba man ang processing. So ang approach ibang strategy o ibang proseso ining tulong kategorya ng negosyo. Pero sa pag-ibot po kay ining business continuity plan, tulong phases baga po ang sa disaster. Igo kitang before the disaster, that is mitigation saka preparation. During the disaster baga emergency response siya. Then after the disaster baga rehabilitation saka recovery. So may mga iba-ibang phases siya. Binabangga ta duman sa proseso kang sa indang negosyo. Kung sa sinda suwik, suma-design sinda ki mga strategy duman sa tulong phases na yan. So yan po tama po. Gusto ko lang po susugan yung sinabi ni Ma'am Cres na ini pong programa dakulaan po ang advokasya lalong-lalo na po sa local government unit. Nang hiling po duman sa mga micro entrepreneurs. Bako lang pong household. Pag may disaster baga po, ang tabang kang national government, even local government, matao ngayon ng limang ngayang kilong bagas, duwang sardinas, ano ngayon, pag kami noodles. Ang perspective niya, duman sa barangay, gabos household. Pero gusto mong i-elevate na ining mga micro-entrepreneurs, distinct ka ini ang kaipuanan na suporta hali sa local government unit. Oo, kaipuanan ninda ang noodles saka ang bagas, pero may other needs sinda na mas gusto tang tabangan sa inda. Halimbawa, baga po, yan po, so, ikatulong phase po kaining project na halimbawa, paano matabangan sinda sa insurance? So, ang insurance baga po, sarong bagay na magiging resilient sinda. So, halimbawa, ngayon po, paano tabangan na baka ang local government unit maka-provide ng credit facilities na emergency ang pag na-wash out niya sa paninda, so local government unit makatabang siya. Paano nga ining mga drakulaon na negosyo maging big brother man sa mga negosyante na ini. So, ang gusto ming mas mai-elevate sa mas mataas na antas, mahiling kang mga development practitioner, even kan local government unit, na pag may disaster, hindi ta ilingon ang mga micro-entrepreneurs as household, kundi hilingon ta sinda as micro-entrepreneurs na may distinct na pangangaipon, na kaipuanan kang suporta ta. So yan po ang sabi nga ni, in long term, yan ang gusto ming ma-advocate sa extension project na po. Ilingon mo na nga partner Margata, kung sugang ito sabi ni Sir Elmer, pag may disaster mo na yan, after kan disaster, pero yan kami yan sa pamilya, at pero yan kilo, araw kayan, yung mga sa mga micro-entrepreneurs, ba't ang pagbilang baga partner, household? Tama, ang sarong-harong, pwedeng duwang pamilya dyan. Pero sarong household lang yan. Pero tama itong sinabi ni Sir Elmer na ang usually ang nagiging proseso sa barangay pag after the disaster, mananauning ning ayuda, mga items, mga relief goods. Pero dahil man pagihiling kung ikaw sa sari-sari store mo, paano daw bukas giraharay? Capture ito. Anong problema mo? Anong nikit na kapital para mapakaray mo giraharay ang tindahan mo o mabakal ka giraharay ning item, i-connect mo ka sa araw kay ning na ang barangay na ang mabakal kay ning items. Ka muna lang ang i-retail na lang nindo yun sa barangay. Kasi ang pagkakaiba kan mga micro-entrepreneurs yan sa barangay, sinda nagdinegosyo sinda bako sa saliri ninda. Kundi para magserbisyo sinda sa indang neighborhood, no. Kung mga partner, ang sarong local economy sa barangay nagiging aktibo because of the presence kani mga micro-entrepreneurs. Kaya lang yun pag-capture kang study na Ma'am Crescia and Sir Elmer na
Bako lang ini mga nagkarapekta na household or individual, paano man sa mga micro-entrepreneurs, dako ang role. Oo. Iya nagpatalibong mangkansadit na ekonomiya sa barangay. Gusto kong iapot partner Sige kaya pa, sa oras na 50 minutes bago mag 11 o'clock. May 9 na lang daw. 9 minutes remaining. Anyway, sir, naman po sa inyong initial na training, nahiling man po nindo so na sarong issue na medyo significant ang pag-resort baga partner sa 5-6. Oh, yeah, yan. Sa 5. Paano daw iyan na magilamang na 5-5. O 5.1 lamang. 5.1. Ano daw ang diyan kung sabagay baka man nilang pinakang objective kang extension niyan pero I mean baka eventually magsanga digdita. Aron nindo ang saro kang talaga. Although ang iba dahil man nga ni partner paghihiling na negatibo ang diyan. Pero kung in the totality, medyo bako maray ang impact baga samantala nga yan. Oo, pero partner mas maghapot ka sarong sa research to masabihan maringanin niya tami na utang di tam proseso. So garo lugod pagaro pa proud pa sinda or I don't know si Sir Elmer Bula si ma'am na medyo yaon sa kamo sa negosyo partner. Sige, Sir Elmer, ako na. Sige, Sir Elmer ko na. Kaya nga po, Sir, magayon po ito. Actually, Sir, nag-suggest sa Muya na inuton ang financial literacy. Si Sir Cedric Daep. Okay, tama. Anong paghiling nila sa sarili nila. Sa level nga itong pig-mention ni Sir Elmer na sustaining, surviving, sustaining, or sustenance, itong level na ito. So, doon po sa session na ito, first session yan actually, napaparealize kami sa mga participants kung paano naglalaog luwas ang sa indang kwarta. Igo nga po kami naman na participant na karinderya siya, tapos pagpahapot ko siya, pero niya ko po ang naglalaog na kwarta sa imo kada aldaw. Sabi niya, mga 5,000 nga yan. Sabi ko, i-multiply mo po dyan by 30 days para maaraman mo kung pira naglalaog sa imong kwarta every month. Ikinumpute niya, sabi niya, sige, yun naghalik ngayong 150,000 na ini. Di ko yun nakakaputan. Sabi ko, madam, kung isipon mo po, yan po ang naglalaog luwas sa imong kwarta kada bulan. Di ko para sa iya, di niya nahiling sa pinakadakulang picture. Kaya magayon po sa training na sa puon pa sa hiling ninda ito. And then nare-realize ninda, kadaklan po kang participants na dakulaon ang nakakalta sa inda sa pagbayad ng mga loans. Kaya lang, ang long term man po kainin gusto mong ipasabot na itong mga institutions na ito na nagpo-provide sa inyo ng araw kainin klaseng financial assistance or tabang pa-financial in the way of loans is that mahiling ninda in the long term na pwede ninda magamit ang membership ninda sa mga organizations na ini para sa ibang services. Araw na nga ikang pig-mention ni Sir Elmer na insurance, savings, kung ano baga, araw po baga kang EdCo-op, SEDP, embedded po baga talaga sa inda na pag naging member ka, aside from the services that you can avail na pwede kang mag-loan sa inda, ang saro sa kumbaga required sa imo as a member is mag-invest ka sa savings mo tsaka sa insurance mo. So ito man sa hiling mi na magiging long-term impact din kining project na maparealize mi sa mga micro-entrepreneurs na aside from the loans they can get from these institutions, igwa pang ibang services na mas ma-benefit sila. Si Sir Elmer. Okay. Totoo yun, Sir Seth. So, magsasanga-sanga baga duman sa dakulon, bako man dakulon siguro. Pero kadaklan kan mga micro-entrepreneurs, dakulon na piguutangan. Kasi nga, lalong-lalo na sa mga surviving. Kasi ang category mo dyan, surviving, subsistence, saka sustaining. Na ngayon naubos sa kapital, mautang na naman, o kaya nag-utang, ibabayad sa utang. So ang pinaka-inot na point, binanggit ni Ma'am Crescia, ma-realize ninda, ano ang nangyayari sa sakuyang negosyo? Ano ang nangyayari sa sakuyang household expenses? Kasi basically, sabi nga ni Sapon, saro ang hiling mo kang negosyo mo sa kang household mo, salo ang perspective mo. So ma-realize mo nga na ito ang nangyayari sa negosyo ko, ini ang gastos kan sa kuyang pamilya. Mahiling mo duman kung ano ang role kang utang. Minsan kaya baga nagautang ang mga micro-entrepreneurs bako man sa negosyo, ginagamit baga po sa iba man na aspeto. So ma-realize mo na magiging dakulaon siyang problema sa imo negosyo. So parte po iyan sa ang apod mi kaiyan, pinaparealize sa inot na party kan sa muyang sesyon. As in, totoo ito po na inibaga pong mga ini pong nagpapautang microfinance institution.
mas ma-push po bako lang itong credit kung hindi ito pong other financial services, savings, saka itong insurance. Kasi ini po ang makakaalalay sa inda na kung sakaling may disaster, may emergency, kung may savings saka may insurance, at least dahil masyado ang impact sa imo. So ini po kasabay duman sa advocacy na kinakaagta na sabi nga ni makakatabang pa duman sa mga micro-entrepreneurs talaga na minsan nasasakitan dahil dakulon ang mga utang. Ang utang na inutang binabayad o kaya ginagastos bako man sa negosyo. Dapat pag nag-utang para sa ang pambayad hali sa tindahan man gamiton sa inutang. Ano? Ang problema nag-utang binakal ning joke. At talita, yung mga pag-aadal nila, capture yung mga araw ka na sitwasyon partner sa barangay. And totoo yan na lalo kung may pig-apod kami diyan sa ano na kung dako lang utang mo na naging multiple anong apod kan Sir Mel, multiple borrowers. Na problema kasi ang patrapal-tapal partner ba may utang nga akong 5, 10 masingil sa raw unin na ibahid na partner on total bihira ako makampang nin mga araw window ng mga negosyante Sir Elmer. Okay. Igwa ko sa indong ititip. Hindi ko man iniaram kang enot. Okay. Hanggang one time nagtambay ako liman sa sarong tindahan ng prutas. Tigapot ko so tag sa diri. Sabi ko, nasaan niya ako taday na lang hindi ipabakal nin medyo barato ining prutas na inito. Naglalapa na. Aram mong sabi sa ko partner, para iwinalat man sa nang yan digdig. Yan sa consignment. Consignment. So ano daw ang maray ka yan, Sir Elmer, na sa future nindo na endeavor na maiwasan ini na maski iwinalat sa imo yan pag makulugan mo pag-igibo kay bakang partner wala takang 100 na mangga kung pila lang ang mabakal iyo lang ibabayad mo sa ko so latada pwedeng kuha nito kang nagwalat pero kung medyo lapa-lapa na dai na i-dispose na so kung sayang man pagkaon bagayan kahiling kay ako may nagwalat ning sarong salit na truck na ng pinya winalat partner tapos nagkwintahan pirang sa winalat dati so gusto ko sabihin, nangyayari pala niyan na medyo naglalapa ang ibang, dahil ko man aramong totoo ini sa gabos na tindahan ng prutas. Kaya pala dahil man talaga sindaling kapital, kundi pigwalat lang pigwalat man talaga. Ipig-display lang talaga. Paano daw ini, na malilikayan ining, sayang man iyan mga nahihiling tang iyan. Pero iyan, siguro in the future na yan, Sir Elmer, na planuhan nindo, pigbukas ko lang sa indo, mga oportunidad baga ini na, mga windows ini na pwede kitang lumaog. Ining mga salit na bagay na ini partner na pinagigibot sabi ko nga ni salit siyang hilingon sa pero ang impact ini dakula sa barangay tan mga micro enterprises diyan mga saradito na negosyo sa barangay sinda talaga ang nag-iipno kang pangangaipo sa pinakang salit na unit na iyan kang sa tuyang society. Kumbaga sabi ko sa bago nagatalibong may economic development or motion or ayan sa sarong barangay dalan sa presensya kaning mga ako tali parang ilgonin mga darakulang barangay kita digdi sa alabay halimbawa arog kang kumadkad kung isipon mo bako muna ninda ang kumadkad sarong Banuan pero partiyan kang Castilla arog kang Matakon kung una mo separate sa Pulangi pero partiya kang Pulangi because of the spur kang negosyo dyan sa lugar na yan, nagiging siyang sarong komunidad na pero pwede na siya magsuro sa diri sa salit na scale na iyang kang negosyo. So sa may parte kang anislag nagiging ano na. Yun nga ni, huna mo baga, ani ba baga pag huna Banwa niya ko dahil Castilla iyan. Sabi ko, nagpapaintindi ako. Sa Matakon niya ako, Pulangi pa yan Matakon. So mga araw baga kayo na klase ng sistema na ang negosyo talaga nakulaw na bagay sa komunidad partner. Iyo. Sir Elmer and Ma'am Crescia, ultimamente matapos na kita, garo 1 minute sana. Ano ang pinakanggaro later on pwede tang magiging ma-realize na outcomes kay niong project dyan sa CBEM na inipigapod taong Microenterprise Resiliency for Enterprise Sustainability? Sir Elmer or Ma'am Cres? Ako, halipotan ko lang. Apo, sige. Para sa kuya personally, ang gusto ko po na end goal kaining project ni is talagang i-empower ang mga micro entrepreneurs kasi po sa panahon ng disaster we should not see them as victims. When we empower them, they are big contributors for resiliency and recovery. So yun po sa end ko. Sir Elmer. Sir Elmer? Of course nabanggit ito ni Ma'am Cres sa mas sustainable na implementation ng project. Gusto mo talagang ma-organize ining mga micro-entrepreneurs. Kumbaga, mas makusog ang advocacy kung sinda sararo, mas organizing ka. So, ang pangtulong phase mi kaini, nasa phase 1 pa lang kami ngunyan. Then siguro by next month, mag phase 2 kami. Pero sa pinaka long term is,
they must be organized as one, kumbaga, sa sarong organization in micro-entrepreneurs. Ngani maka-push ning advocacy. Itong advocacy mi ngani na bako lang sinda hilingon na biktima kung hindi ka partner sinda kang local, kang communities na ma-strengthen sa resiliency sa barangay, sa community level. Okay. Partner, mas gusto ko tawang ilaw. Pero ano na? Oras na. Saro lang yung partner kang, kasi nagkataon nga na bulan ng March. So, alawin pa kong partner, tulupang simana. Saro pa lang iyan sa mga projects o programa kan BU7 na i-feature me sa mga sunod igawin partner about sa economics, about sa accountancy, sa entrepreneurship. Yung partner, magdaong sinda partner mo niya bulan sa episode na ini kang programa inita. Talagang ma-focus kitang maray sa negosyo and nakulong ka mong mga authorities diyan sa negosyo sa college in the partner sa CBEM. Tayo nang sa ubito ng programa tama i-diseminar ining mga programa, homegrown technologies, mga researches, mga extension programs can be called. Tangan mo kakuha ng ideya ang publiko lalo sa mga gustong mag-engage sa negosyo, sa salito na ko lang negosyo, magkaigwasin din mga tips kung paano ini o kaya pwede nga sila mag-inquire sa sa yan, pwede na agad. Okay, sige partner. Inabot na kita ng oras din pamaaram sa pangarampukan sa tuyong mga nakasabay si Professor Crestia Banyares, saro sa mga faculty members kan Antrap Department and technical staff man kang CitySed, si Director Elmer A. Lorenzana and Director kang Center for Policy Studies and Development. Salamat po sa inyong dua. Sa pangalan siyempre partner kan Bicol University. Sa pangalan ni Director Rowena Wingsoyo kang EMD. As in, siyempre sa gagabos na officialis kan Bicol University, gabos na personalis, gabos na mga empleados dyan, lalo na sa tuyong bagong presidente. Maray na aga po sa inyo gabos. Salamat. Okay, maray na aga po sa masunod na Webes sa tuyong programang Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan kasabay si Professor Seth Di Matera asin ang sa inyo pong lingkod si Edgar Barameda. Salamat, maray na aga. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.